Okāsa, okāsa, okāsa. ဘုရားရတနာ တရားရတနာ သံဃာရတနာ တည်းဟူသောရတနာ မြတ်သုံးပါး၊ အမိအဖ အဘိုးအဘွား ဆရာသမား အနန္တငါးပါး အရိမေတ္တေယျ အလောင်းတော် နတ်သားက အစပြု၍ ဘုရားတပည့်တော်သည် ကရု ဂါရဝပြုရသော ပုဂ္ဂိုလ်မှန်သမျှတို့ ၏ သီလဂုဏ် သမာဓိဂုဏ် ပညာဂုဏ် ပါရမီတော်ဂုဏ်တို့ကို ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ကံသုံးပါးတို့ဖြင့် ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျော့ ကန်တော့ပါ၏ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. မဟာသတိပဋ္ဌာနသုတ် ပါဠိတော်။ Dhammānupassanā nīvaraṇapabba. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Pañcasu nīvaraṇesu. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā ijjhataṃ kāmachandaṃ atthi me ijjhataṃ kāmachandoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ kāmachandaṃ natthi me ijjhataṃ kāmachandoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa kāmachandassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa kāmachandassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa kāmachandassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ byāpādaṃ Atthi me issataṃ byāpādo ti pajānāti. Asantaṃ vā issataṃ byāpādaṃ natthi me issataṃ byāpādo ti pajānāti. Yathā ca anuppannassa byāpādassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa byāpādassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa byāpādassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā issataṃ thīnamiddhaṃ, atthi me issataṃ thīnamiddhaṃ ti pajānāti. Asantaṃ vā issataṃ thīnamiddhaṃ, natthi me issataṃ thīnamiddhaṃ ti pajānāti. Yathā ca anuppannassa thīnamiddhassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa thīnamiddhassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa thīnamiddhassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā issataṃ uddhaccakukkuccaṃ, atthi me issataṃ uddhaccakukkuccaṃ ti pajānāti. Asantaṃ vā issataṃ uddhaccakukkuccaṃ, natthi me issataṃ uddhaccakukkuccaṃ ti pajānāti. Yathā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā issataṃ vicikicchaṃ, atthi me issataṃ vicikicchāti pajānāti. Asantaṃ vā issataṃ vicikicchaṃ, natthi me issataṃ vicikicchāti pajānāti. Yathā ca anuppannāya vicikicchāya uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnāya vicikicchāya āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti issataṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, issatabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassa sati pasuppaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamatthāya paṭissatimatthāya. Anisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. nīvaraṇapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanā khandhapabbaṃ. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu? Idha bhikkhave bhikkhu iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa aṭṭhaṅgamo, iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya aṭṭhaṅgamo, iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya aṭṭhaṅgamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ aṭṭhaṅgamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa aṭṭhaṅgamoti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati, atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamatthāya paṭissatimatthāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Khandhapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanā āyatanapabbaṃ. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chatthu ijjhatikabāhiresu āyatanesu. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chatthu ijjhatikabāhiresu āyatanesu? Idha bhikkhave bhikkhu cakkhuṃca pajānāti, rūpe ca pajānāti, yañca catubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, saddeñca pajānāti, yañca catubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathāssa pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Ghānañca pajānāti, gandhañca pajānāti, yañca dhātubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathāssa anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāssa uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathāssa pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Jivhañca pajānāti, rasañca pajānāti, yañca dhātubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathāssa anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāssa uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathāssa pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbañca pajānāti, yañca dhātubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathāssa anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāssa uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathāssa pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Manañca pajānāti, dhammañca pajānāti, yañca dhātubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathāssa anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāssa uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathāssa pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti ijjhataṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ijjhatabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamatthāya paṭissatimatthāya. Anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati dhātu ijjhatikabāhiresu āyatanesu. Āyatanapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanā bojjhaṅgapabba. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Kaṭañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā ijjhataṃ satisambojjhaṅgaṃ. Atthi me ijjhataṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ satisambojjhaṅgaṃ. Natthi me ijjhataṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa satisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa satisambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ. Atthi me ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ. Natthi me ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ. Atthi me ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ. Natthi me ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa vīriyasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa vīriyasambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ pītisambojjhaṅgaṃ. Atthi me ijjhataṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ pītisambojjhaṅgaṃ. Natthi me ijjhataṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa pītisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa pītisambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ. Atthi me ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ. Natthi me ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa passaddhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa passaddhisambojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ samādhisambojjhaṅgaṃ. Atthi me ijjhataṃ samādhisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ samādhisambojjhaṅgaṃ. Natthi me ijjhataṃ samādhisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa samādhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā uppannassa samādhisamphaññasankhassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ upekkhasamphaññasaṅkhaṃ, atthi me ijjhataṃ upekkhasamphaññasaṅkhoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ upekkhasamphaññasaṅkhaṃ, natthi me ijjhataṃ upekkhasamphaññasaṅkhoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa upekkhasamphaññasankhassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa upekkhasamphaññasankhassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Iti ijjhataṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammādivāganassa sati pasuppaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamatthāya paṭissatimatthāya aniddiṭṭho ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu bojjhaṅgapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Idaṃ me puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု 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 သာဓုပါဘုရား၊ သာဓုပါဘုရား၊ သာဓုပါဘုရား။